Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәруәз Рафиҡов. Башҡортостан башлығы Ради Хабиров коронавирус пандемияһына бәйле юғары әҙерлек тураһында режимды указға индерҙе. Киләһе яҙмыбыҙ ошо хаҡта. Башҡортостанда спорт һәм мәҙәниәт учреждениеларына ҡарата коронавирус сикләүҙәре көсөнә инде. Музейҙарға, күргәҙмәгә, китапханаға, театрға, кинотеатрға, концерт залына, мәҙәниәт һарайына, төнгө клубҡа, күмәк кеше ҡатнашҡан физкультура һәм спорт сараларына түбәндәге белешмәләр менән генә инергә мөмкин. Вакцинация тураһында сертификат, шул иҫәптән беренсе компонент менән, ПЦР-тесттың кире һөҙөмтәһе тураһында белешмә, прививка яһатырға яһрамауы тураһында табиптан белешмә. Был ҡағиҙәләр 12 йәшкә тиклемге балаларға ҡағылмай. Бынан тыш, республикала битлек режимын һәм социаль арауыҡты һаҡлауға контроль көсәйтелә. Халыҡ күпләп йыйылған урындарға, шул иҫәптән майҙандарға, парктарҙа, скверҙарҙа, аллеяларҙа йөрөргә тәҡдим ителмәй. Был талап 2 июльгәсә ғәмәлдә ҡала. 29 июндән әлеге талаптар дөйөм туҡланыу 50 урынлыҡтан башлап спорт учреждениеларына, матурлыҡ салондарына, студент ятаҡтарына, ҡала-ара пассажирҙар ташыуға, Арлан поезына ҡағыла. Ойошма учреждение тәкселәренә һәм эшҡыуарҙарға, йәмәғәт транспорты, такси, шулай уҡ кеше күпләп йыйылған башҡа урындарҙа, сауҙа объекттары, дөйөм туҡланыу урындары, театрлаштырылған тамашалар, мәҙәни саралар, күңел асыу саралары уҙғарылған ерҙәрҙе даими дезинфекциялау бурысы йөкмәтелә. Юғары һәм махсус уҡыу йорттарына документтар тапшырыу, имтихандар тотоу, апелляция ҡарауҙары дистанцион форматта ойошторола. 12 йәшкәсә йәштәргә вакцинация үтеү кисектерелеү хаҡында йәки ПЦР методы менән лаборатория тикшеренеү тураһында электрон йәки ҡағыҙ справка булғандарға ҡабул итеү комиссияһына мөрәжәғәт итергә ярай. Сибайҙар хәтер көне бөтә Рәсәй акцияһына ҡушылды. Илебеҙ халҡының тыныс тормошон аҫтын-өҫкә килтергән ҡәһәрле һуғыш башланыуға теүәл 2 йыл ваҡыт үтһә лә, уның шаңдауы һаман да тыңмай. Хәтер һәм ҡайғы көнөндә Сибай ҡалаһының мәңгелек ут мемориалы янында митинг үтте. Унда ҡала хакимиәте етәкселеге, Берҙәм Рәсәй партияһы ағзалары, ирекмәндәр менән бер рәттән мәктәп уҡыусылары, студенттар да ҡатнашты. 2 йыл элек бөйөк ватан һуғышы башланды. Беҙгә бик ҙур көс менән фашистлар бәйләнде. Бүтән төрлө илләр еңелгән ине Европала. Только беҙҙең ил ҡаршы тороп, Мәскәүҙе һаҡлап, Сталинградты һаҡлап, һуңынан еңеүгә лә иреште. Беҙҙең халыҡ эштә лә, һуғыш яландарында геройлыҡты күрһәтте. Шуның арҡаһында беҙ еңеүсе булып сыҡтык. Беҙҙең дан күп йылларға яңрап тора. Митингта ҡатнашыусылар яу яланында тыуған ил азатлығы өсөн башын һалған һәм һуғыштан һуң вафат булғандарҙы 1 минутлыҡ тынлыҡ менән иҫкә алды, мәңгелек утҡа сәскәләр һалды. Бүгін хәтер көне 1940 йылда һуғыш башланды. Шуға беҙ мына Сибай халҡы шул үҙебеҙҙең ата-олатайҙарҙы иҫкә алырға сыҡтык һәм беҙ аларҙы онотмайбыҙ. Минең 3 олатайым һуғышта ҡатнашты. Беҙ аны йыл һайын иҫкә алып торабыҙ. Сәскәләр һалабыҙ. Мына йәштәргә лә шуны әйткә килә, мына буласаҡ һалдаттар. Мына беҙ Афганистанда мына мин үҙем елләрем булдым. Беҙ үҙебеҙҙең ата-бабаларыбыҙҙың тап төшөрмәнек. Беҙ дә шулай илде һаҡланыҡ, илсеген. Мына буласаҡ һалдаттарға мөрәжәғәт итермен. Һеҙ үҙегеҙҙе илде һаҡларға, үҙегеҙҙе хәҙерҙән әҙерләргә кәрәк. Ҡыҙғанысҡа күрә, хәтер сараларында һуғыштың тере шаһиттары ҡатнаша алманы. Хәтер һәм ҡайғы көнөндә ирекмәндәр ветерандарҙың өйҙәренә барып хәлдәрен белде. Шулай уҡ һуғыш осоро балаларына танытмалар да тапшырылды. Гөлдәр Кадаева, Байрас Байбулов, Илдус Сурин, Любовь Карпова яңылыҡтар өсөн.
Сибай кала пляжы былтыр уңайлы кала мөхите милли проектына ярашлы төҙөкләндерелде. Проект секторында йылға ярҙарын рәткә килтереү һаман да дауам итә. Хәҙер ҡала пляжында ял итеү тағы ла уңайлыраҡ. Бында ҙур тент аҫтына 20 шезлонг урынлаштырылды. Ятып ял итеү, ҡыҙыныу мөмкинлеге биргән һәр шезлонгтың ауырлығы 70 килограмм тәшкил итә. Согласно федеральной программе комфортной городской среды, у нас был закуплен ряд оборудования для нашего пляжа. Кала пляжы былтыр уңайлы кала мөхите милли проектына ярашлы төҙөкләндерелде. Проект секторында йылға ярҙарын рәткә килтереү һаман да дауам итә. Бер нисә көн элек кенә яр буйына заманса шезлонгтар урынлаштырылды. Өҫтәп тағы ла шуны әйтергә кәрәк. Яҡын арала ошондай ук япма аҫтында тағы бер ял итеү урыны эшләйәсәкбеҙ. Япма пляждың һул яғында урынлашасаҡ. Шулай итеп, ҡоралмалар яр буйына симметрик рәүешкә килтереп, төҙөкләндереү эштәре менән тамамланасаҡ. Пляж биләмәһен төҙөкләндереүҙән тыш, бында дөйөм туҡланыу нөктәһе, сауда павильондары, күңел асыу майҙансыҡтары булдырыу ҙа ҡарала. Ҡала хакимиәте етәкселеге ял итеү урынында уңайлы сервис булдырырға теләүсе эшҡыуарҙар табылыр тигән өмөттә. Мы сейчас данный вопрос рассматриваем совместно с бизнесом, для того, чтобы бизнес... Пляжды үҙ ҡанаты аҫтына алырға теләүсе эшҡыуарҙар менән эш алып барабыҙ. Төрлө варианттарҙы ҡарайбыҙ. Эште аныҡ ҡына алып барырға теләүсе табылһа, беҙҙең яҡтан ҡаршылыҡ юҡ. Инвесторҙарҙы табышырға, ҡалалаштарҙың яратҡан ял урынын һәр яҡлап уңайлы итеүгә шарттар тыуҙырыу мәсьәләһен бер хәлгә итергә әҙербеҙ. Әлеге ваҡытта пляжда ҡотҡарыусылар дежурлыҡ ойошторған, биләмәләрҙә ял итеүселәр һәр ваҡыт күҙәтеү аҫтында тотола. Сисенеп кейенеү өсөн кабинкалар, шезлонг, тент, беседкалар, барыһы ла ял итеүселәр мәнфәғәтен ҡайғыртып эшләнгән. Быларҙың барыһының да ҡәҙерен белеп, һаҡ тотонорға ғына кәрәк. Гөлдәр Кадаева, Алина Полянская, Илдус Сурин, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Был бүгенге көндәге бөтә яңылыҡтар. Һеҙҙең менән мин Фәрүәз Рафиҡов эшләнем. Беҙҙең бөтә яңылыҡтарҙы ла Instagram, бәйәнештә һәм YouTube селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ.